Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai Nanubu tarik 23 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da kho. Kochi, February tarik 23. Press Information Bureau Imphal rui langmei Manipur Press Tour delegation nunc rui February tarik 23 Kochi Water Metro bam tatlou tang kan e. Kumna Kochi Metro Rail Limited tuang Managing Director Loknath Behera ta ariuna pary ra nchamlou kan e. KMRL Managing Director le pary ra kanmei khou tei water transport taanv Kochi, Kerala khou sinthau bammei hei environment khang kabiu ni kabiu mak cho khatni mi hei Manipur khou ni sinthau nuhmei project puni cho twmei lam khou pary ra kariu kan e. Managing Director KMRL le pary ra kariu kanmei ganv khou tei Dr. MP Ram Navas, Director Projects KMRL, Sanjay Kumar, Director Systems KMRL, Shaji Janardanan, Chief General Manager KMRL, Sajan John, Chief Operating Officer Kochi Water Metro khatni KK Jayakumar, PR khatni Social Media Head kaniw rui kazauhlou kan e. Nbuna Shamila KY, Media and Communication Officer, PIB Kochi rui interaction ganv khou tei kazauhlou kan e. Interaction ganv khou tei Behera rui video presentation tina water metro system hei tabui thiak khou tatkei bam tuang cho twmei lialou kan e. KMRL MD ta rui dui khou rui public transport system guang tang khang swmei ganv khou mansei mpeyna kage nai e. Mi tuang project khou rui dui khou bammei kha ka ta sw kabiu mak khang, nthan thing khang, mansei nunc rui sinsw kai khang khatni syan dui ntaanv guang dat khang karamhmei ganv khou kahouh khou thu asak thu ryanralou the twna sa kan e. Mi da khou Kochi khou water transport project sinthau bammei hei rui state baihmei azuh khang mik tirak patmei project sw bam e. Ntaw ntaw hei Kochi Water Metro project khou hei road 15 hei nai bam the. Mi hei island 10 ta tii alamlou bam e. Mi hei rik 78 kilometer network swna taanc pat bam e. Ntaw nganvmei lungc khou water metro rui hi 20 sinsw bam e. Kumna mi hi nunc hei terminals 12 khou pak bam e twna sa kan e. Interaction ganv khou hei Manipur tuang chamlamei delegation nunc rui mi kumhmei project hei Manipur Loktak Lake khou tatkei nuh puni dai cho twna kakhimei ganv khou KMRL officials rui technical guidance khatni kage naimei research nunc Manipur state rui interest nai e thei nkhalou nuh e twna sa kan e. Mi tuang project khou rui chabuan azuh khang taanv tiilou bam nuh e khatni tourism hei zay thau nuh e twmei lat bam salou kan e. Imphal, February tarik 23. Manipur Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui Monday, February tarik 23 khou Union Finance Minister Nirmala Sitharaman ta New Delhi khou ariuna Manipur khou sendui chang tiilou mbu khang sa kan the. Manipur CM tei rui Deputy Chief Minister Losii Dikho le Nemcha Kipgen ta nduakna Union Finance Minister ta ariu kan tuang e. Nemcha Kipgen hei Manipur khou ntumei rui Deputy Chief Minister phung reymei sw bam e. Meeting khou tei Sitharaman rui Manipur khou sendui chang tigay mbu thau khang state tuang economy khou kaluanmei nai khang nkhalou puni twna sa kan e. Kumna internally displaced person nunc ta kaniw kailing thangc tiilung dat khang centre rui nkha bam puni the twna ni sa kan e. Churachandpur, February tarik 23. Kabumang makmei Manipur's Thalong MLA Vungzagin Valte pum February tarik 23 nungc lauthuan Churachandpur khou phungc guang tang kan the. Valte pum guangmei ganv khou tei mansei nunc rui chang khou kasing gayna dingrian lana nkhamhmei chakhwang khatni zangsimei hei ndauh kan the. Imphal, February tarik 23. Manipur Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui Monday nungc Union Defence Minister Rajnath Singh ta New Delhi khou ariuna Manipur khou Territorial Army Battalion lou mbu khang zaenghuay kan the. Mi da khou Defence Minister rui Manipur State Government khang kage naimei guay nkhalou puni twna salou kan e. Defence Minister ta ariu kanmei ganv khou Manipur Chief Minister thei NPF khou rui Deputy Chief Minister Losii Dikho khatni Deputy Nemcha Kipgen ni kazauh kan e. Imphal, February tarik 23. Rik 79 British Academy Film Award, BAFTA, London Royal Festival Hall khou February tarik 23 nungc Manipur's filmmakers Lakshmipriya Devi rui kasiamhmei Bong twmei film hei Best Children's and Family Film twna swan la kan the. Mi tuang film rui zaukauhmei nphang kanmei khou Chief Minister Yumnam Khemchand rui neihlamei ndauh kan e khatni Manipur khou kungmei azuh ariu bam sini lungning tangkhin makna bammei khang ta chakhwang lat ndauh kan e. Award lamei mung London khou nai kanmei khou Devi rui lungning kabiumei swmei lat sana Manipur khou chuzaenghmei han guang dat khang khatni internally displaced person nunc kaniw kai han guang datmei sw diu o khatni film khou kazauhmei alau actor nunc neihlamei khatni kaniw tuang machunmei tei guang tangmei sw diu o twna sa kan e. Film khou tei actor nunc kiu thu Gugun Kipgen, Bala Hijam Ningthoujam khatni Angom Sanamatum kaniw kai kan e. Film khou hei communities azuh khou rui artist nunc kai kariu kan e. Kumna mi film rui zaukauhmei nphangmei hei international honour na hamhmei tiki state khou ryanra ryanriu bammei lungning tangkhin makmei khatni machun gaymei naimei ta lian kan e. Tamenglong, February tarik 22. Nongtek 2 Baptist Church, Baptist Churches Union India rui kaniw tuang pastors kadih risin balang khang farewell service sinlou kan the. Kumna Japhet Inka ta pastors kathanc swna install swlou tat kan the. Pastor farewell khatni installation service tei A Shepherd's Heart twmei theme khou tatkei kan e. Pastor Japhet Inka installation service khou BCUI Chairman Reverend Pastor Chingkhiuluanang Gonmei khatni Secretary Reverend Pastor John Kim kanei rui ministers khatni speaker swna kazauhlou kan the. Kamung khou tei Longmai Area Churches khatni Baptist Churches Union India Churches tuang Reverend and Pastors kaanv 31 daw rui guang kazauhlou kan e. Gas cham, sai February tarik 24 kum 2026 khou, tarik 16 khou rui 21 January kum 2026 khou gas booking swloumei serial number 15591 khou rui serial number 16224 nganv khang nzan dat puni. Tamenglong tingnai luan. Nanubu tarik 24 kum 2026, lauchuan kalaan tingzin nei nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Nanubu tarik 25 kum 2026, lauchuan kalaan tingzin nei nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui kanganv mak nga thuanc kumei ndauh e. Asai khang tu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan lauchuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou khou. Thuanc ku the.